Печора районса Бызовӧй грездын сӧвмӧ семьялӧн музей. Экспонатыс сы мыйта нин, мый ковмис восьтыны торъя жыръяс, а кӧзяева мӧвпалӧны стрӧитны сы улӧ торъя керка. Грездлӧн история йылысь миян репортаж. Какой я тебе извозчик? Я не извозчик. Я водитель кобылы. 46-ӧд воын на вӧчлӧм «Дружба» патефон, «Феликс» калькулятор, печатайтан машинка, дисковӧй телефон. Арлыда войтыр бура тайӧ ставсӧ тӧдӧны, а ӧткымын том йӧз медводдзаысь на аддзӧны татшӧм важ кадся гаджетъяс. Но быд эмбурлӧн эм аслас история. Получается, на одной пластинке одна песня всего, да? И вот как бы вот здесь для меня вот настоящий Утёсов, вот как действительно, не так, как в записи на компьютере мы слушаем где-то, да, вот, а здесь вот он действительно настоящий, вот такой звук. Кызвын эмбурнас вӧдитчыліс Ирина Вешкиналӧн пӧльыс. Василий Иванович сӧвет кадӧ уджаліс бухгалтер да ревизорӧн. Тшӧкыда ветліс командировкаясӧ, вайис сэтысь зэв унатор, мый войвылын эз позь ньӧбны. 18 во сайын шуисны лӧсьӧдны таысь дзонь музей. У дедушки было очень много экспонатов, которые до сих пор ещё действующие. Пӧльлӧн вӧліны патефон, фотоаппарат да уна мукӧд важ эмбур. Семьяыс сылӧн ыджыд, та вӧсна бӧрас ставыс тайӧ эськӧ разаліс рӧдвуж костын. А ме сылы вӧзйи лӧсьӧдны музей, кӧні ставсӧ тайӧ позяс видзны да петкӧдлыны йӧзлы. Техника, тасьті-пань, важся шкап, чачаяс, вӧрзьӧдлытӧм на календаръяс, буретш налӧн листбокъясысь позьӧ лыддьыны важ гижӧдъяс, а со сьыланкывъяслӧн киӧн гижӧм сборник. Посмотрите, во-первых, какой почерк у него, да, гимн Советского Союза, да, слова со Сталиным, первые слова. Вот, смотрите, песенник, 42-й, 45-й год. То есть военных лет. Он сюда записывал все песни, когда был на военной службе. Очень любил, когда поют. Экспонатъяслӧн лыдыс пыр содӧ, найӧ тӧдчанаӧсь и археология боксянь. Шуам, измӧм нин ракпаньяс либӧ мамонтлӧн юрлы, мый сюрис Печора ю дорын. Буретш Бызовӧй грездысь неылын аддзисны первобытнӧй мортлысь оланінсӧ, кодлы матӧ 30 сюрс во. А палеолит кадӧ тані шӧйтлісны слӧнлӧн предокъяс. А это череп мамонтёнка, глаза, бивни. И вот смотрите, та же самая история, как у оленя. Чтоб не боялись кормить, нёбо, которое перетирает, и губки. Потому что и олень, и мамонт, они травоядные животные. Семьялӧн олӧмпырыс позьӧ тӧдмасьны странаса историякӧд. Ӧтар прадедсӧ гӧтыр да челядьнас ыстісны Печора районӧ Вӧлӧгда обласьтысь. Сӧвет власьт нимтіс сійӧс кулакӧн. Сизим мортысь семьяын видзисны ӧти мӧс. Мӧд прадедыс видзис кӧръясӧс, воис татчӧ Изьва районысь. Сылӧн вын да пельклун йылысь рӧдвужыс ӧні на казьтылӧ. Видзны важ традиция отсалӧ сідз шусяна семейнӧй подворье. Тӧдмасьны кӧр видзысьяслӧн оласногӧн позьӧ чумын, а нӧшта вердыштны ямал да шонда кӧръясӧс. Приезжают к нам сюда, на семейное подворье, практически каждое субботу-воскресенье по выходным дням. Гӧсьтъяс татчӧ волӧны быд шойччан лун, но ӧні гожӧм. Та вӧсна позьӧ шуны, быд лун тані кодкӧ эм. Челядя семьяяс тшӧкыда волывлӧны, ӧд тані позьӧ вердны кӧр да кроликъясӧс, пыравны чумӧ. Семьяын мӧвпалӧны кыпӧдны музей улӧ торъя стрӧйба. Став экспонатыс оз нин тӧд жыръясӧ. Содіс нин мастер-классъяслӧн лыдыс. Буретш найӧ отсалӧны пыдісяньджык тӧдмасьны важ йӧзлӧн оласногӧн.